Guys, kebakaran guys. Ini dia guys. Kebakaran Balai Adat Batak di seputaran kilometer 7. 7 nih. Kita dari samping nih guys, nggak bisa kita parkir. Akibat angin tadi banyak yang tumbang pohon maupun tuh itu lagi ya, semua angin sangat kencang sekali ya Allah. Ya cuaca itu ya Allah, Muhammad Rasulullah. Saudara-saudara, Duri kejadiannya 23 Agustus kejadian dini hari. Ya Allah, astagfirullahaladzim, mengakibatkan roboh semua atap-atap. Ini kita di Jalan Sudirman. Masih petir ya. Ya Allah. Jalan Sudirman. Ya Allah, Jalan Sudirman mengalami putus ya, kita